Nsiya Chidi Swazi rapper, representing Mpumalanga. Yeah. Vuka mtokolowa, vuka mtokolowa, ngikula, unemali etitindeni, unemali etitindeni. Ihapho nemali mtukulu uthathe, uyisebenzise tiketini lakho. Gogo. Ihapho nemali mtukulu sikupha yona kumadoda. Gogo. Ithathe mtukulu, sinedingo lesifunayo, tidzingayo letibalulekile. Gogo ngitshela ukuthi kunemali lapha ngemuva etitinini lengiphiwe wena amadlotami. Ngabe liphupho liqinisile ungabe nje gogo udlala ngami nje. Ngiphazamisa ngilela kamnanzi so. Mara athi ngiyibuka le mali. Joe. Awena, imali engaka. Ngabe ngangithandza gogo. Sento khona kwenda tonke tidzingo tami. This is too much. Yabona ngale mali nangenda info le right gogo angajabula. Ngiyakhumbula ukuthi nangiceda kushona wakhipha amagama ukuthi ufuna ngibe ngusomabhizinisi. And nami lento ngiyayithanda ukuba ngusomabhizinisi. Okay. Nayi iplan. Athi ngitsinze nawe umngani wami. Akalibambi icingo naye. Sure boy. Uyakhumbula ngisho ukuthi ngifuna sicala ibhizinisi. Khuleka ngenza imali, khuleka. Imali ngiphethe mina. Ngiphethe cash, wena nje hlanganisa tinto ungitshele ukuthi sihlangane nini, ngaliphi ilanga. Okhuleka kunankinga. All right. Okay, so ngitova ngawe. Yes. Awubona tinto tiyahlangana. Waphupha yafezeka manje. Let's go.